Näiteks tähistatakse ka Peterburis auväärtse akadeemiku suuremaid sünniaastapäevasid ning Wiedemanni 200. sünniaastapäeval avati Smolenski luteri kalmistul akadeemikule mälestuskivi. Midagi me saame siia ka jätta. Muidugi, mida on paljud järeltulevad põlved ka näha saaksid. Meie valda kaunistab eesti keele edendajate poolt rajatud tammik. Me kõik soovime, et tammede park pidevalt ka täieneks ja et ka meie järeltulijad oleksid võimelised siis meenutama ja jalutama nende tammede all ja mõtlema siis eesti keele edasikandjate peale. Täna oleme näinud, kuidas üks uus tamm, Helle Metslangi nimeline tamm, enda juurtele vett sai, et kasvada tugevaks ja terveks puuks. Täna kuuleme ka keelepäeval, kuidas laureaat räägib meile eesti keele tervisest, sest tervis on ju selle aasta märksõna. Nüüd aga palun siia avasõnadeks Eesti Vabariigi haridus- ja teadusministri Mailis Repsi. Austatud laureaat, austatud laureaadid, head keelehuvilised, lugupeetud vallavanem ja head keelesõbrad, nooremad ja õpetajad. Mul on tõesti hea meel täna siin olla. Ja mitte ainult sellepärast, et me õnnitleme 20. aasta laureaati, ja teeme seda märgiliselt imekaunil päeval, kus tavapäraselt võiks oodata veidi mitte ainult jahedamat, vaid niiskemat. Aga peamine on ka sellepärast, et me saame järjekordselt rõõmu tunda, kui võrd elus on Wiedemanni keelepäeva traditsioon. Ja õnnitleda ja tänada neid inimesi, kes sellele traditsioonile alguse panid. Võib öelda, et see on lausa mitte ainult ilus traditsioon, vaid see on ajatu traditsioon. Sest igal aastal istutada siia väike Maarjasse keeletammikusse tamm, kirikumõisa parki ja teha seda Wiedemanni laureaadi tammena on midagi igavest või vähemalt pika tulevikuga. Sest arvatakse, et kui tamm on ju suur ja väärikas puu, sümboliseerib ta tugevust, tarkust, pikaealisust. Ja kui siis võib-olla korraks mõelda, milles see tamm alguse saab, siis tamme tõru võiks olla selline sitke, tubli järglane, kellel on võimalus kasvada tulevikus suureks ja tugevaks puuks. Ja kui veel üks paralleel tõmmata, võib öelda, et laureaadi tamm kasvab siin tammikus tugevaks ja targaks, tarkade ja tugevate inimeste auks. Nende keele inimeste auks, kes on oma järjepideva tegevusega meid kõiki innustanud, inspireerinud, nii inimesi enda ümber, aga võib-olla ka nii, nagu tamm on kasvatanud tõrusid, kasvatab iga laureaat oma tõrusid. Eriliselt hea meel on ka selle üle, et Eesti riigi preemiate hulgas on just see eriline preemia. Ja ka siin sügav tänu nendele inimestele, kes selleni keelevaldkonna viisid. Wiedemanni keele auhind antakse igal aastal isikule, kellel on väljapaistvaid teened eesti keele ees. Selle uurimisel, korraldamisel, õpetamisel, propageerimisel ja kasutamisel. Ferdinand Johann Wiedemann oli tõesti keeleteadlane, kes täitis oma tegevusi kõiki neid tahke uurimisest, korraldamisest kuni õpetamiseni. Kaasteelised,
on Wiedemanni kirjeldanud kui pühendanud teadlast ja keeleuurijat, kes oli alati oma tegevuses järjekindel ja kellel pidi olema laual vähemalt üks pooleli olev töö või käsikiri. Või oli ta kuskil jälle sõidul, et küsitleda inimesi või veetis aega arhiivides, et avastada seal varem tundmatuks jäänud allikmaterjale. Sama pühendumust ja võikski öelda, et sarnaste sõnade ja tegudega võiks ju iseloomustada tänast laureaati Elle Metslangi. Ma ei tea küll mitu käsikirja või tööd peab olema laual, aga neid peab olema kindlasti mitu. Kolmandaks võib öelda, et tänane päev meil siin 2020 aastal Eesti keeleauhinna laureaadi õnnitlemise päeval on eriliselt rõõmus, sest me saame rääkida ka Elle Metslangist kui inimesest, kelle tööde hulgas on nii keele uurimine, korraldamine, õpetamine kui ka populariseerimine. Ja kui neid paraleele veel tõmmata, siis ütleme, tegevuse ajalises mõõtmes on enam kui sajand vahet, siis ühendab tegevusi professionaalne huvi eesti keele, sõnavara ja grammatika vastu, oskus keelelisi tähelepanekuid täpselt ja süsteemselt, aga arusaadavalt kirjeldada. Ja mõnikord öeldakse, et keel on nagu õhk. See on enesest mõistetavalt olemas ning märkame alles siis, kui seda pole. Teisalt aga märkame keelelisi nüansse vahest liigagi tähelepanelikult. Ja kui paraleel tuua oma tänasele päevale, siis mõtleme koos korraks kevadisele eriolukorrale. Sõnumi edastamine oli äärmiselt ajakriitiline. Käibele tuli palju uusi sõnu, uusi tähendusigi, võib-olla samadele sõnadele. Ja kõik tähendused pidid olema võimalikult üheselt ja kiirelt mõistetavad. Just kriitilistel hetkedel seame me oma keelele, vajalikele sõnadele ja sõnumile ja just sõnumi selgusele väga kõrged ootused. Õnneks on eesti keele sõnavara väga rikas. Ja uus aeg saab sellesse süsteemi istutada aina uusi sõnu. Eks tänagi ole siin ju ettekandeid, kus avatakse mitmeid tahke tänapäevase eesti keele kohta. Loodetavasti saame me kõik veidi teadmisi juurde eesti keele rikkaliku sõnavara kui ka põneva grammatika teemadel. Või vestlusringis saavad noored inimesed rääkida, kui väljendusrikkaks nemad peavad eesti keelt või kuidas mõjutavad inglise keel ja digimaailm nende igapäevast suhtlust. Noorte keelehoiakute üle arutledes tuuakse tihti esile just inglise keele kiired pealetungi. Aga unustatakse teadustada, et samal ajal on mitme keele valdamine ju meie ühine rikkus. Ükski lisanduv keel ei pea ega ei tohigi tulla ju teise keele arvelt. Kõigi keelte oskus saab areneda ju kõrgel tasemel. Viivi Luik on öelnud, nõnda, citeerin, meie kohustus siin maa peal on oma elus näha imet ja see ime teistele nähtavaks elada. Kui seda tsitaati parafraseerida, siis võiks ju sama mõtte üle kanda ka eesti keelele või keelele laiemalt. Meie kohustus siin maa peal on oma keeles näha imet ja see ime teistele nähtavaks kõnelda. On valmimas eesti keele arengukava, mis seab keelevaldkonna sihid aastateks 2021 kuni aastani 2035. Selle koostamisse on siin ruumis väga palju väga suure panuse andnud
Ja nii ka tänane laureaat Helle Metslang, kes on ju Eesti keelenõukogu liige. Arengukavas on ette nähtud mitmesuguseid tegevusi. Eesti keele maine kujundamine, populariseerimine, keeleõppe arendus, keeleteaduse arendus, jätkata investeeringud keeletehnoloogiasse. Eesti keele arengukava on tõesti eesmärkide ja tegevuste poolest ministeeriumi ja asutusi ühendav kava. Me küll juhime seda Haridus- ja Teadusministeeriumist, kuid meie soov on, et kõik need erinevad asutused, kes täna eesti keele arendamisega tegelevad, tegeleksid seda edasi. Sest keelevaldkonna arengukavas on palju plaane, mida saavadki täita just teiste valdkondade ministeeriumid. Aga kõige olulisem on see, et jätkaksid need inimesed, kuidas need, kes teavad, kuidas eesti keelt õpetada, kuidas eesti keelt uurida, korraldada ja ka tehnoloogiaga toetada. Ja kui lubate laureaati tsiteerida, siis ta ütles nõnna. See, kes mõistab enam küsida, kui 9 tarka vastata, võib küll targad ära tüüdata, aga ise on ta ka siiski päris nutikas. Me vajame ju eesti keele õpetamisel, uurimisel ja arendamisel neid nutikeid inimesi, kes oskavad muidugi vastata. Aga vajame tihti ka neid, kes oskavad küsida ja tihti teavad täpselt, miks nad selle küsimuse esitavad. Head keelepäeva, huvitavaid arutelusid ja veel kord küll juba pool aastat hiljem õnnitlused laureaadile ja laureaatidele. Palju õnne!